Good morning. Ki laga morning? Wednesday morning. To aji to ami rosep ekta banabo. Manu bishi etu request ase, etu karne banai dibo. Rosep to ki ase hoile, etu sabji alag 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 mix kuri kena bana laga, etu logot rosep koi. To aro ekdam rosep rosep pa kuri kena na, ekdam soki soki kena na, ekdam tasty ekta banai. Etu logot rosep koi to na je. To etu ami aji apni khan ke banai di kena dikhai dibo. To sai sabi ki ki rosep mix kuribo. To shuru kuribo ami cutting khan. Beans bi, beans lamba wala bi to kothom hoi ase. Olop olop etia olai ase. Kati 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 kena kothom hoi ase. Moi rosep te aji etu bi hali bole ase de. Ekdam bhal hobo. Hi, hi. Morning, morning. Bishi gorom. Chutu wala ato pata ase de. Etu halile bishi tasty ase. Moi etu bi hali dibo olap. Wow. Etu nangpara ase de. Rosep ase, simple, hoile bi sabji toh bishi dhulabo lage. Alag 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 para na, kisim kisim. Etu para moi alag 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 dhulai dibo. Tita kuti. Brinjal. Ekdam local ase de. Bhal ase. Brinjal dhulaise. Local mircha. Mircha. Kerela. Olop bi hali dibo. Kerela olop hali dibo etu bi. Etu ato wala pata ase de. Etu ato chutu wala na kara wala. Etu la olop ase pata. Mongmong pata toh, michinga pata ulai dibo. Michinga pata. Mushroom. Aru lasun na, local lasun dhulai ase. Etu toh bishi letera olabo. Etia kat sat kuri kena pakai dibole ready kuribo. Enaka olabo de, ena olaile ekdam easy ase. Tai kata thaka bi etu. Etu khan toh nai, kamulia ase toh, kamulia na. Etu karne etu khan toh eneka hali dibo ai. Ekdam munga munga kurina khabole na rosep toh. Etu toh khilabo de tan ase de. Etu karne etu khilabo. Etu kati dibo, etu nakatibo de ami pura toh atha aro etu toh bishi tita hua karne kom te halibo. Etu toh enekai hobo. Sob toh ekta te mix kuribo. Etu hoise de. Etu toh olop piche te halibo, beans hali dibo, kerela, aro mircha. Etu toh piche te halibo de. Etu tinta toh piche te hali dibo. Etia toh naparibo etu toh. Sabi. Hali dibo. Rosep banai ase de. Ya, namak dhali ase. Aro olop. Hoise. Pans tenga pani hali dibo. Iman. Hoise. Pani dhali dibo. Imane dhalibo pani toh. Moi bahar te pakabole ase de. Rosep banai ase de moi. Gorom toh kot jabo? Bahar te banai ase. Aro iman gorom time te rosep bana toh khabole mon jaise. Toh hoile bi banai ase. Morom para apni khan subscribe nokori kena thakile kori dibi, like kori dibi, aro share kori dibi de koi kena aro bi janai di ase de. Wow, bhal hobo de. Sabi. Bon koribo. Wow. Bhal ase de. Olop milai dibo. Etu ami khan Ao kotha para ngatsu ongjang koi. To etu cholai kena yate hali dibo de. Enekai cholabo. Olop bhitor hali dibo. Yate halibo de. Chola khotom hoise. Etu moi la mota para banaise. Tai hat thing bhal time te ngatsu ongjang khan ena cholai bole na, cholai dibole. Ekdam bhal ase de. Tai la pani olop lobo. Ena kore. Pani kori dibo. Bhale ase. Ngatsu ongjang toh. Hoise, ekbar on kori dibo. Ya. Ekbar milai dibo. Pura toh hali dibo. Etia. Ami khan kotha para toh thangma mate. Toh moi etu rosop te mushroom halise toh, toh pet bia nahobole etu olop hali dibo, dawai nishina. Hoise, imane halibo. Etia toh hoi ase hobola. Pani toh keneka ase sai sabo. Sukishe. Pani toh sukishe. Etia eman bishi thala toh etu he hoise. Eman bhal de. Hoise. Ulai dibo. Ulai sabo. Taste kori sabo keneka ekta ase. Ready hoise. To khai sabo. Keneka ekta ase. Tasty na nohoi. Age tita ekta khai dibo. Bhal ase de. Ekdum. Rosop sabji toh ami bishi khai toh. Moi laga favorite dish ase etu. Bhal ase ja. Bishi bhal ase. Rosop bana bi toh eni sob bi idea alag alag ase. Toh moi la idea bi eneka ase. Toh eni apni khan para bi moi la idea toh banai sabi. Hoile bi khorcha bishi ase. Rosop ekta banabole kiman lage ase, moi ekdum kobo nware. Bhal toh bhal ase. Toh aji karne toh sob ke bye.